Ysgol y Gyfraith yn Aberystwyth yw'r ysgol fwyaf sefydledig o'i bath yng Nghymru. Drwy astudio'r gyfraith a throseddau gyda ni, cei brofi addysgu rhagorol ac ymchwil dynamig, ac yn gefnu hyn oll, mae adnoddau llyfrgell a TG ar y dderch. Eich prifysgol chi yw hi, hawliwch y mwyaf ohoni. Mae bwrdd safonau'r bar a'r awdurdod rheoleiddio cyfreithwyr yn cydnabod rhan fwyaf o'r graddau. Mae pob aelod o'r staff yn gwneud gwaith ymchwil ac yn cyhoeddi ei gwaith, ac mae llawer ohonynt yn cyfrannu at lunio polisïau a dodleion cenedlaethol a rhyngwladol. Mae'n staff yn weithgar gyda sefydliadau mawr fel Greta, Comisiwn Cefn Gwlad Cymru, y Bwrdd Cyfiawnder Ieuenctid, y Cenhedloedd Unedig a Swyddfa'r Uchel Gomisiynydd dros Hawliau Dynol. Cei ddewis astudio cyfraith busnes, cyfraith droseddol, troseddeg a seicoleg ymhwysol, cyfraith Ewropeaidd, hawliau dynol a'r gyfraith. Cei addysgu drwy gyfuniad o ddarlithoedd, sesiynau tiwtorial a seminarau blaengar ac uchel i safon, lle cei gyfla i wyreddu dy potensial. Yn dy ddarlithoedd, cei gyflwyniad i gysyniadau allweddol a'r wybodaeth berthnasol ddiweddaraf. Mae Aberystwyth yn dref prifysgol fywiog, yn gyrchfan Glanmor a chartref o ddigartref i ryw 9,000 o fyfyrwyr. Mae mwy na 200 o glybiau a chymdeithasau i ddewis o'i prif, felly mae digonedd o gyfleoedd i gwrdd â myfyrwyr eraill a llenwych amser hamdden. Drwy gydol o flwyddyn mae'r dref yn llawn bywyd gyda myfyrwyr o bob cwr o'r byd yn heidio yma, a thwristiaid yn cael eu sio yma i fwynhau golygfeydd Aberystwyth, gan greu naws cosmopolitan amlwg i'r dref. I mi, astudio yn Ysgol y Gyfraith oedd y dewis gorau. Mae fy ngradd yn y gyfraith yn caniatáu i mi fynd ymlaen i wneud cwrs y bar a hyfforddiant proffesiynol neu chwrs ymarfer y gyfraith Cymdeithas y Gyfraith. Yn edrych ymlaen i'r dyfodol, dwi'n gyffrous iawn i ddefnyddio beth dwi wedi dysgu yn y maes gwaith.